isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Yogit sa Tingog ning barangay. Alright, sige, marheda, pagkaaga po sa Sendog Kabos, welcome na digdi sa programa, ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyan ninlo, Martes, Pizza 6, Mayo 2025. Alwin Dobulel, Sendong Makakaibanan, sundo kitang alas 9 ngunyanin pagkaaga sa programa. Sa pangaran ni dating konsihal Chico Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido. Diyan po sa lado teknikal si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo, Alwin Masidaliobit, Alwin Dobulel. Ibahan nindo ako, sundo kitang alas 9 ni na pagkaaga. Duman sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, happy birthday na. Maligayang happy birthday. Then siyempre, duman sa may mga kamatian, get well soon. Sa kabos na nakatutok ngunyan sa satuyang programa, kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Naday po nin pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sendong mga hawak mentras nakatutok nakantabay digdi sa 1FM. Simulcast man na DWRL Radyo Pilipino Legazpi 1080 kHz. Kumusta na po tabi kita kabos? Medyo kuana mantang anom na aldaw na sana eleksyon na ano? Anom na aldaw na sana po eleksyon na. So nagharalat dakan paipit. Sabi kan kuan, matakot ka sa duron, day kang anihon. Kuan ngunyan ang mga kandidato, garo, pero kasud ma, igwana sa daraga, igwana po kinananao. Sa daraga may nananao na. Pero aram nindo, diskarte na sa nayan po diskarte na sa, kung maminungog ka ngunyan, tudas ka. Ipo yan, diskarte na sa tangon yan ang labanan. So iba, kwampa day pa naghihiro po. Pero ining mga aldaw na ini sundo sa Biyernes, tapag Sabado Domingo parang kuha na yan, pray-day na. Then na po kimahiro dyan. Tapag Sabado Domingo mas magiging mahigpiton ang COMELEC pati po tabi ang PNP sa pagbabantay duman sa mga leaderes din kandidato. Sa iba pigbabantayan ta nga ni inaday madakop. Ang PNP sa tinampo man sanaan, pero pagabot doban sa barangay day man sinda pwedeng makiaram dyan basta-basta unless otherwise may naghagad din tabang na kun kuan yo. O remember na sabi po tabi
kan Comelec taan kaso baga nin vote buying, pwede sa na yan po tabi kung maaktuhan mo mismo tabi na may madakop ka yung physical evidence ba na idaapod. Halimbawa, nadakop na ko ang kibalota tapos yaon mismo so kandidato na nananao po nin kwarta or in kind o kung ano man po tabing pinapanaw na bawal duman sa election rules, madadali ka kan vote buying. Pero kung may vote buying na picture lang, dahil mo man ang pwedeng gamiton sa kaso. Grabe naman ang Comelec po, iyan, reparo na kamukaan. Na pwede siya na palang picture, tapos disqualified na tulo sa kandidato. Anoan? Relansihan. Taan kaso, automatic, dapat naglalaog yan po tabi. Yung dapat igwanin physical evidence, may tawong nadakop, tapos may baluta, or yaon po tabi duman so kandidato mismo. Pero kung daiman, di pisilon mo yan patunayan, pwede bagang gibuhon kung ang kalaban mo po tabi, pwede bagang gibuhon na sagin ka mo nagtiripon na nanauning kwarta, tapos pinikturan, uning nga tabi si Darwin Obido na nanauning kwarta. Kaso, o di man ang pwede na turuo man ang kaso. Pagabot sa korte, sabi ko ni Sendo po, yung physical evidence yan pinakamakusog. Paano mo papatunayan itakodan sa rong politiko unless otherwise na igwanin testigo na nagtutukdo talaga duman sa tao po tabi na ano yan, nagtao sa imo. Po. So iba dahil naman nagkatarakot ibang mga kandidato dahil man nagkatarakot. So iba, ngunyan, kuha na, sa mga lideres, o kamo man ang mga leader po, sa kuyang pangapodan, dahil manindo pagburol sa takairak man kan mga kandidato. Bako man lang sa Indo, no? Tapos may, sabi nga ni po, igwayanin karma. Halimbawa, tinaawan ka, ikaso leader, tinaawan ang kakisang katos na pidaso, dapat po, itao mo yan gabos. O, itao mo, kuhaan mo sa sus para sa imo. Itao mo ang gabos, tairak man kan kandidato. Dahing matagal, magadan ka mo kaan ki politiko, magadan ka mo kaan ki kandidato. Iyo, kamula sa nang binuhay kaan. Iyo, tawan tanin pagkakataon ta, aram nindo, pabayaan ta sa mga hinabasa na kwarta ta, ano ta kan labot, ubusan nindoan, inabasan man sana yan Kaya lang, sa mga politikong saradit na so iba, nangungutang, nagpapabakal ki mga properties, yun katotohanan, nagsasangla ki mga properties, tangani po tabi na makapagtao nin baluta pagabot kan oras, tapos sisibaon panindo. Sisibaon panindo. Kaya bagangon yan, dipisilon tabi magparatubod sa leader, no? Basta-basta madakulon na leader na tultol. Kaya lang, dipisilon talaga magparatubod sa leader. Sa panahon na ini. Taan mapadaog sa imo sa leader, tapag dahil mo natawanan, so tao dahil mo natawan, imbis na sa imo ito, tapos aram na nagtao ka sa leader, ang binabalos ika. So politiko, bako man sa leader, ta sa leader, ano man ka ito, para matao man sana ito, dahil may baluta So politikong kapot-kap, so daradarang politiko, iyo po, so nasa sakripisyo, tayo ang bibalos kang tao. Irak man, kumbaga, dinobol dead nindo sa politiko. Nadagit so tao sa iya, because so leader po tabi, di tinao. Iyo po yan, ang nangyayari. Kaya ngunyan, ang sistema, kadaklan baga ngunyan, direct na house to house, per family na, iyo na po yan ang nangyayari. At pag di mo ginibo yan, pirdi ka talaga. Tapos nagpara tanggal ka pa po tabi nin tao na questionable nga yan magbabarasulan naman kamukaan sa mga magbabarasulan naman kamukaan pagabot kan oras. Iyo. So sabi ko sa Endo, nagastos na kamo lalo na sa mga mayors, nagastos na kamo mayors, governor, vice governor, vice mayor, congressman, gobernador, vice governor, nagrastos na po tabi ka mo, tasaro man sa nang pinagiriwala nindo, biyo-biyo na nindo. Biyo-biyo na nindo ta. Pag, tinipid nindo, daigwa man sa naka mo, talagang maririmati ka mo. O guminastos ka na ngayon in 50 million,
Tapos another 50 million, isinaray mo, tabo ko na nga yata, maubos ka ang kwarta ko. Di ka na ko ta nagastos. Sa inot pa sa di ka pa nagastos. Ibaga, ibaga, sabi ko sa Endo, pinag-rulayan po, kaso hapon, aramindo itong sa suporta po kan INC duman sa mga kandidato. Dapat day po ito poposte. Day ito pipopost dapat. Naging negatibo lugod. Taso ibang mga Katoliko nagre-react mo niyan. Nagre-react mo niyan natangya mas dakulan iglesia sa Katoliko. Naraot lugod so kuan. Naraot lugod so kamada. Iyo. Bayaan ta kung magpasalamat kamo kung kamo tatabangan kan INC. Pasalamat din po tabi personally. Wag na po ingatan ta na po ini an pinaging kami na ko mo na ingatan na nindo po yung magpara-post sa social media. Mag-post sa social media. Ngani po na bako man ka boss, okay. Imbes na masuporta sa Endo, mas nadadagit taan tawo bagangon yan kung si Seiso alimbawa day nga pinili kung si Seiso day pinili may ugali baga kita na nakikikuan kita ay irak man ngayon ni Mayor day nga sinuporta kang kuan nakakagulo lugod po nin ba yon nakakagulo po tabi nin suporta nakakagulo nin inaapo digdi. So, po tabi digdi is pakikidumamay. Pag iring kang tao, nadidihadong marhay. Iyan. Pero for yan, unin na muna, basahon tanong ko na inita, kwan ini. Obligasyon ini. At ko na ha. Sa'yo na ito. Sa'yo na ito niyan. Po. Okay. Sa baritang lokal, sa rong simana antes po ang aktual na eleksyon and Ako Bicol Party List number 131 sa balota. Nakasentro ang kampanya ngunyan sa andom na probinsya kan Region Bicol. Igon kay Ako Bicol Party List Executive Director Legazpi City Mayor Attorney Pido Garbin Jr. sa indang pinagpakusog o pinagmaigot na maabot ang kada mga munisipyo sa paagi kan sa indang mga municipal coordinators ngani na ipagpadagos ang kampanya para sa indang partido. Yorando ni Garbin na ang permanenteng kaipuhan kan mga kababayang Bicolano ngayon tatawanin atensyon asin aksyon kan 131 o Ako Bicol Party List. Iyon dakulang oportunidad sa trabaho, magkaigwanin skills training, technical asin vocational courses. Tangani ang sa indang mga pag-apply sa trabaho tugma sa kwalifikasyon na sa indang pinag-a-applyan. Masentro man giraray Ako Bicol Party List sa asistensya sa edukasyon, hiring man sa mga proyektong infrastruktura, siringkan pagigibon in dakol na classrooms, ngani na masimbagan, ang pangangaipo kan mga eskwela, lalo na sa may mga apiriuton ang classroom, asin soroso anan ni estudyante huli sa kakulangan in classrooms. Sa sayang pagbalik sa Kongreso, sinabi po ni Garbin na sa indang isusunod diwat ang propistong bills nga dai na aprobaran ka 19th Congress ngani na sa 20th Congress sa indang may lalaban sa liwat lalo na ang universal social pension para sa mga senior citizens. Siring man ang amienda sa provision kan ekonomiya asin iba pang importanteng propistong bills na kaipuhan na maging lay. Alright. Sige. So, English to Filipino translation. diro-diretso na kita digdi. Yung mananggad ta kung dapat talagang tutukan ang edukasyon ta dapat na tutukan po ang edukasyon ta iyan ang pinaka-importante. Yan po ang pinaka-importante na
kay puhan tang gibuhon. Oh. Yan ang importantihon po na kay puhan tang gibuhon kasi sabi ko ni Sendo po, ano yun eh? Natin yung cellphone ko na nabaguan. Day ko na nabago. Pakinig ito tabi ni Darwin. Paano ini? Sa nagluluwas yun kayo dapat so yun nga nagluluwas pag nag-search ka search Sus Marius nabago sa sit up ano mali ang klase bago sa sit up ko di ba paano ka nag-search ka so dapat magamalo as tolo so iya sige okay yan okay yan iba so anyway sabi ko sa Indo po tabi yan ang importante bata sabi kan Department of Education tabi sabi kan Department of Education o kan sa pag-aadal igon mo yan igon mo yan isipon mo 18 million na mga graduates kan ano ba yon graduates kan junior high school pa senior high school daing kwan dai daw po nin tatao magsabot kan sendang pinagbabasa imagine nindo yan sa kabaga so kay puhan talaga na magtutok po tabi ang gobyerno para digdi sa edukasyon because ang pundasyon po tabi kan sarong nasyon edukasyon po takon ang tao digdi sa tuya mga illiterate dahil inadalan may nguragang kita kay ni mostly kan mga magurang tangon yan ang mga magurang tangon yan ag-invest sinta sa aki investment bagayan yogon mo yan sarong mong patapuson sa college sana pag mga medical courses kay puhan mo nin 500,000 para makatapos din po ris $500,000 yan yun po ang kaipuhan mo puwira yan kan kuan tuition fees na yan puwira kan ano yan puwira kan allowances tuition fees na sa kabaga mapadoktor ka ngunyan kaipuhan mo din almost 5 million 5 million ang kaipuhan mo tagani na makapadoktor ka ngunyan kiake physician or sa medicines okay so anyway orat yan po ang PNP makaagda po tabi nin mga assistance desk tangani na labanan ining pagwagas po kan ano ba yon pagwagas kay ining fake news pagluwas po tabi kay ining kwarta kan ano ini kwarta po tabi sa pang last hour ugon mo pang last hour grabe baga kay puan mananggad kay puan pang last hour
last hour. Iyan an kuan sa mga barangay. Magburukudan ka mo dyan sa barangay. Magbarakayan ka mo dyan sa barangay. Di ba? Magburukudan ka mo tangani na kuan kaning ayos. Burukudon so nagtatarao. Kaya lang, papaano mo yan? Nagabos-gabos man nagtatao eh. Taon-taon naman talaga, kada eleksyon naman talaga, iyan ang kuan kang komedek. Tapos wala man ki nadadakop. Nadadakop sa nakang komedek. So, halimbawa, ito bagang sa mga nagkadarali po, duman ito sa mga meeting di abanse. Tapos, nagtao ngaya, may tinarawang kwarta, may tinarawang kuan. Iyan, meeting di abanse. Duman yan. Pero kung so talagang vote buying po is last hour, ako, lamang kinadakop kaan, tubod-tubod sa Comelec. Tubod-tubod kang kay Garcia. 25 minutes lampas alas 6 nin pagkaaga, magbabalik po tabi ang programa, pagkalampas kayo ni... Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon. Bangong pumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng charm! Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart
Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to, tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 31 minutos lampas po ang alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday.
day. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, liter salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, liter Vince Baltazar na. Iboto, Vince Baltazar. Makadiyos, patinabang, Vince Baltazar. Numero 4 sa balota. Para konsehal sa Siyudad Can Legazpi. This political advertisement is paid by Vince Baltazar, Province of Balban. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Konsyado sa pag-iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo paninindugan sa karangayan maasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Ang tuloy na pagbabago ng mga matidamak ng tao, mga bagong estratehiya sa pag-uswag kan distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo, pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gapos, marhay ang serbisyo, pigdadangog ang boses kan mga albayano. Decidido, determinado, iboto, Kaloy Andes Loria, numero 2 sa balota. Marina. This political advertisement is paid by Kaloy Loria, Province of Alban. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapabakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alright, sige. So, diretso kita digdi sa programa. Igwa na kita nin 38 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. May sarong munisipyo digdi sa Albay. Garo delikado an mayor eh. Si Mayor Paugong. At ngayon si Paugong. Paano? Dahil siya nakakatrabaho na dahil pirmi ang agum niya. Iyo, alam na nindoan kung sisay, dahil na kumangaran to, so pagban. Pirming nasa lubot ang agum eh.
Pero may nasa lubutan na nagom. Maski magsain, nasa lubutan na nagom. Anapod kayan sa mo duman sa isla, paugom. Ay, nako. Sabi kan, may mga amigo ako dyan. Sabi sa ko, delikado nga si Mayor. Delikado nga si Mayor. Paano nga? Kung sa cellphone nga, cannot be reached. Oh. Porber kaya nga marani kay Mayor, maagi kang una duman sa agom niya. Ay, dako. Marami kang una ngaya sa agom niya. Borper ka ngaya makalaog sa munisipyo. O, saka, yung gunwa. Di gustong sabiyon, borper ka makalaog sa munisipyo. Sa agom ko na, puon daw pag tukaw kaan ka ito pa, kan pa ka-eleksyon kan 2022 nakatukaw. Di sige. Iyon ang gad kung sa inso mayor kay baso agom. Gano ba ka presidente ano? Pero ang presidente nga ibaga minsan day man kasabay so first lady. Iyan day pwedeng dai so agom. Day pwedeng dai so agom. Kaya ang pangaran niya si Mayor Paugom. O, paano kaya? Paano man kaan? Ay, ba pwedeng kuha na sada? Puon pa kan 2022, pagkatapos kan eleksyon, na nagtukaw po tabi bilang alkalde sa Sarong Banwaan, digdi sa Albay. Tabi. Iyan baga, garo baga so, pigbabayaan ka na gumano. Garo, so daing tiwala sa akwad sa agong. Ige. Ay, nakong buhay ta digdi. Pagsiring ka ini, daing abutan. Daing abutan na maray. Kaya ang pangaran niya ngunyan, Mayor Paugom. Kan 2022 pa yan. Mayor Paugom. Ay, dako. Ang kumbaga, natataday magsuporta ang agom. Talagang magsusuporta talaga ang agom. Siyempre agom mo yan nasa kwan ka nasa pwesto, suporta. Pero bako man gabos na oras na kung sa inso mayor, magduman so mayor sa mall, kaiba so po maigwa ngayon in speaking engagement dapat ya on pirmi sa likod so agom. Magduman sa ano yan, may mga importante po tabing pagtiripon sa agom pirming yaon. Chapiron na chapiron. Yo suburbantay. Tapos kaya ang pangaran niya sabi sa kuya ay ano yan term kaya digding sa muya iyo man paugom. Paugom. Inda ko daw. Pandain-dain ka mo Ege. Anyway, so si Mayor Paugom sa munisipyo, okay? Municipality, yan. Municipality. Hindi city, municipality. Yan. Kanina, kan 2022 pa, na naging alkalde. Bala na kamukang konsisa yan. Pigtataram ko. Pero siguro duman sa, so nag-antabay sa kuya, ngunya na aga, konsain man ining banwa, konsain man na banwa po tabi ini, magigiulok. Ayun na nga, tapos na. Okay, si Mex, kwanta na po tabi ang report, yaon dyan sa Kampo General Simeon Ola, si Police Staff Sergeant Mex Labindido Jr. DWGO Live Report. Mex, good morning, Kamin. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga nakantabay sa programang Tigog ng Barangay.
sa 1080 DWRL Radio Legazpi at 88.21 FM Legazpi. Arestado po ang isang lalaki na umano'y driver ng isang kandidato sa pagkasangguniang bayan matapos mahulihan ng 2 baril sa isang Comelec checkpoint sa Barangay Poblacion 1, Claveria, Masbate, bandang alas 9:40 ng umaga. Kinilalang suspek sa alias na Berto, 31 anyos, isang lending collector at residente ng Sitio Rawis, Barangay Donos, Claveria, Masbate. Ayon sa ulat ng Claveria Municipal Police Station, minamaneho ni Berto ang isang Honda XR 150 na motorsiklong walang plaka at may sakay na isang tumatakbong konsihal. Habang nagsagawa ng checkpoint ang mga pulis, napansin nila ang bukas na sling bag ng suspek kung saan nakita ang hawakan ng isang baril. Sa sinagawang inspeksyon, nakuha mula sa sling bag ang isang caliber 38 revolver na may 5 bala at walang serial number at isang caliber 45 pistol na may markang M1911 US Army at serial number 739462 kasama ang isang magazine na may 6 na bala. Agad na inaresto ang suspek at dinala sa Claveria Municipal Police Station kasama ang mga nakumpiskang ebidensya para sa karampat ng investigasyon. Sasampahan siya ng kasong paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Comelec Resolution No. 11067 na nagbabawal sa pagdala ng armas sa panahon ng halalan. Pinuri naman ni Police Colonel Jefferson B. Araujo, Provincial Director ng Masbate Police Provincial Office, ang mga bagong talagang pulis sa Claveria sa kanilang maagap at mabisang pagkilos. Ang kanilang pagkakaresto sa suspect na may dalang illegal na armas ay patuloy na kanilang dedikasyon sa tungkulin at sa layuning magkaroon ng mapayap at ligtas na halalan. Buo ang suporta ng Masbate PPO sa mahigpit na pagpapatupad ng Comelec gun ban ani ni Police Colonel Araujo. Patuloy ang pinaigting na checkpoint operation ng pulisya bilang bahagi ng kampanya para masiguro ang seguridad ngayong nalalapit na ang halalan. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Lubindino Jr. Nag-uulat para sa Tigugnin Barangay. Salamat, Merc, sa report. Hari dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Sige, diretsun ta na ini. Pasadahan taman ang report ano sa Metro Manila. Alat ko na ta pagkarayan ta. Okay. DPWH nakikiisa sa pagdiriwang ng Ease of Doing Business Month tuwing Mayo sa bawat taon. Nestor Kagitla may report. DWGO Live Report. Kamin. Deklarasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong March 2025 sa ilalim ng proklamasyon number 818 sa pagdiriwang ng Ease of Doing Business Month tuwing Mayo ng bawat taon. Ang Department of Public Works and Highway ay nakikiisa sa pagdiriwang sa programa pagkatapos ng flag ceremony. Nilalayon ng EODB na isang buwang inisyatiba na isulong ang isang buong ng gobyerno sa pagpapalakas ng mga pangunahing serbisyo sa pamahalaan sa pamamagitan ng serye ng programa at aktibidad sa pakikipagtulungan ng Anti-Red Tape Authority, mga ahensya ng pambansang pamahalaan, mga local government unit at government-owned or control corporation. Sa kanyang maikling mensahe, binigyan din DPWH Undersecretary for Support Services Marichu Palafox, chairperson ng DPWH Anti-Red Tape Team, ang pangako ng ahensya sa mahusay, transparent at dekalidad na serbisyo ng gobyerno na nakatuon sa pagbuo ng serbisyo publiko na nakasentro sa mga tao sa ilalim ng bagong Pilipinas.
Patunayan natin sa DPWH, hindi lang tayo nagtatayo ng infrastruktura, bumubuo din tayo ng tiwala at pag-unlad na ginagawang ang red tape tungo sa mga magandang kilusan ng negosyo sa bagong Pilipinas. Noong October 2024, kinilala ng ARTA ang DPWH sa pamamagitan ng Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018 na may Silver Award para sa rating ng very satisfactory sa 2023 ARTA Report Card Survey na 2.0. Sa pamumuno ni Kalihim Manuel Bunuan, nananatiling nakatuon ang DPWH sa paghahatid ng mga dekalidad na posibilidad sa infrastruktura at gawaing pampubliko ay napapanatili ng pinakamataas na pamantayan ng serbisyo publiko para sa mamamayang Pilipino. Mula sa DPWH Central Office, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report hali sa Metro Manila. Ikwanta daw ini ko nata. Ano Data sala. Okay. Okay. So anyway, malauto dan kuang ko. Sige, dali lang ha. Tayo sunta daw na ini. Op. Nya, no, hina. Sus Maria Yusip na. Dipisi. Okay na. Nagbabaguan kuan ko kasi eh. Oh. Ikaw pa. Binabalik pa. Nagbabalik pa si kabahaging Nestor Cagitla. Hali dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. 3 Pinay na nahuli sa Malaysia dahil sa illegal na maritime route at sa pilitan na pumasok bilang GRO na kauwi na ng Pilipinas. Nestor Camin. Iniulat ng Bureau of Immigration ang pagpapawi sa 3 Pinay na nahuli sa Malaysia sa pamamagitan ng illegal maritime route at sa pilitang pumasok bilang guest relation officer. Ang hakbang ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang proteksyon sa hangganan at labanan ng human trafficking. Dumating ang 3 babae na sa edad 30 hanggang 32 taong gulang sa Port of Zamboanga noong nakaraang April 5 mula sa Sandakan, Sabam, sakay ng MV Antonia. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na sila ay na-recruit sa pamamagitan ng social at ipinangakong mga trabaho bilang waitress sa Malaysia na may buwan ng sweldo na 40,000 hanggang 60,000. Gayunpaman, napilitan silang magtrabaho bilang guest relation officer sa mga bar. Umalis sa Pilipinas ang 2 sa mga biktima noong November 2024 sa pamamagitan ng illegal at hindi regular na immigration corridor na kilala bilang rotang backdoor. Naglakbay sila mula Palawan patungong Malaysia sakay ng maliliit na mga bangka upang iwasan ang mga pamamaraan ng immigration sa mga formal na daungan. Pagdating sa Sabah, dinala sila sa isang bar restaurant kung saan sila ay nahuli ng mga otoridad ng Malaysia dahil sa pagtatrabaho ng walang tamang dokumentasyon. Ang 2 ay nakakulong sa Malaysia ng 5 buwan bago ipinadeport at muling nakipag-isa sa mga otoridad ng Pilipinas.
Mula sa Immigration, ako si Nestor Gagitlan, nag-uulat sa mga panig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Alright, so diretso na ako rigdi. Okay? So, ano pa po ang satuya ng mga bareta? 40 o 40 okay na. Ini Yo. 55 minutes lampas po ang alas 6 din na pagkaaga. Hindi po sa intirong Pilipinas. Tamang-tama, marulumlum ang panahon adi. Malumlum din diit ang panahon tangon yan. Okay, yan. Ayos. Tamang-tama, tamay lakawon man pati ako. Ngunyan. Yan. Anyway, so diretso na kita. Okay? Ano po ang satuya ng mga bareta pa? O siyempre, sabi ko nga rin sendo po, sabi ko sendo po tabi, importante po na bagay, importanteng bagay na dapat niya niintindi nindo po tabing masabutan na ang pagpili nin sarong leader bako po tabi simple. Sige. Bako simple po ang pagpili nin sarong leader kasi kay puan mo talagang pilion yung karapat dapat. Yung karapat dapat po. Bako sana tamiling mapirakon ang sarong kandidato, iyon na natawanan kamo, iyon na isipon ta po padagos na dapat yung pag may igwa po tabi nin pagmakulog sa tuya yung leader na kaipuhan tapong pilion. Tapos so makakatabang sa satuyang banwa. Baga tatibad kun pagkatapos kayan wala to ang kabig. Wala to po ang kabig. Tapos dahil man kiniisip yan kundi kung paano po tabi mapapadakula po sa iyang dilhensya, so sa iya po tabing negosyo, maski po apektado yung tao. Ganun yun, ganun lang kasimple dapat. Ganun po kasimple dapat. Kinakaipuhan po na kinakaipuhan po tabi nindo na pumili nin matanos. Pero ako naugmangon yan
sa pag-iikot ko po sa mga barangay, sa pag-ikot ko po sa mga barangay, nahihiling ko na garo iyo ang mangyayari. Ang kadaklan po sa nahapot ko, sinasabi po na ang kwarta ngayon, bibulsa sa na yan. Natagya, maaraman ka kung siyang binoto mo. Ako na ugba po ta siringkaan na posibleng ang tao nagimata na bako po tabi basaran ang santambak na kwarta, tangani po tabi na butuhan mo ang sarong individual. Siringan po tabi kayang kasimple. Na maboto sinda depende man giraray sa sindang konsensya. Diba? Anyway, maparam na ako digdi sa programa. Orat yan po ang DWRL Barita Alas 7 na.